Axel Documentarista, el Mosasaurus 767. En este video venimos a hablar de lo que sería una de las mentiras más grandes de los dinosaurios. Estoy hablando del supuesto sonido real de los dinosaurios, así que vamos a comenzar. Pues a ver, paso contexto. En el año 2022, en YouTube y en TikTok, se empezaron a popularizar unos videos de supuestos sonidos reales de los dinosaurios hechos por la ciencia. Pero yo les voy a decir una cosa, es que las cuerdas vocales de los dinosaurios no se pueden fosilizar. O sea, ¿a qué me refiero? No se pueden fosilizar, o sea, no se vuelven esqueleto. Básicamente es un enigma el sonido de los dinosaurios. A continuación voy a mostrarles un clip de los supuestos sonidos de los dinosaurios. En 2022 se creía que eso eran los sonidos reales de los dinosaurios, pero ahora vamos a reaccionar a un video de mi amigo T-Rex chileno, que por cierto le mando un saludo, donde ese sonido de T-Rex que vimos al final del clip en realidad le pertenece a un hipopótamo. Como vimos en el clip, él dice que básicamente el sonido es del hipopótamo. Sí, el sonido es del hipopótamo, no es del tiranosaurio. Porque en realidad esos sonidos son sonidos editados de animales reales. Lo cual no sería raro pensarlo, ya que básicamente cualquier cosa hoy en día se puede editar sin ningún problema. Por ejemplo, mi foto de tiburón lo puede cambiar por, yo que sé, un calamar. O el mosasaurus que uso como skin en este video lo pueden cambiar, yo que sé, por una hoja de papel. Pero eso, ¿entienden? Esos son sonidos de animales editados. Además, como dije anteriormente, el sonido de los dinosaurios en verdad es un enigma. Nunca vamos a saber en realidad el sonido real de estas criaturas y seguramente nunca lo sabremos. Pero bueno, gente, hasta aquí con el video de hoy. Espero que les haya gustado. No olviden suscribirse, darle like y compartir. Y nos vemos en un próximo video. Hasta la próxima. Bye.